Cyn dechrau y fideo yma, gwneud yn siŵr bod y safle o gwmpas chi yn glir i gwneud y ymarferion yma. Hefyd, gwneud yn siŵr i darllen y gwybodaeth diogelwch ar wefan Actif Gogledd Cymru. Mae hon yn sesiwn Cryfder a Chydbwysedd ar gyfer Dechreuwyr. Mae'r ymarferion yma yn defnyddio pwysau corff. Gellir gwneud hwn wrth aros am y llun gopiwr neu pan mae'r tegell yn berwi. Da ni'n mynd i wneud 2 set o 8 o 6 ymarferion, dim ond gwneud beth sy'n teimlo'n iawn i chi. Gad i ni dechrau. Da ni'n mynd i cered ymlaen i'r tu blaen y gader. Bysedd traed yn gwynebu fi, a da ni'n mynd i codi bysedd traed i fyny 8 waith. Pan ydych chi'n barod, ymunwch gyda fi. So mae hyn yn andros o dda i tu blaen y goes. Rhywbeth mor syml ond mae'n andros o bwysig. Mae gen i un arall i wneud. Da ni'n mynd i gorwedd yn ôl yn y gader, sefyll i fyny'n dal. Da ni'n mynd i pwysio ymlaen efo un llaw, llaw arall, a dyn 2 efo'i gilydd. Rhywbeth eto. Un llaw, llaw arall, a dyn 2 efo'i gilydd. Cofiwch, newid os mae o'n rhy galed. Gewch chi wneud 2 llaw os ti'n gallu, neu cadw efo'r un, dewis didio gyd. Dwi'n un set arall. Da iawn, dwi'n lawr. Da ni'n gwneud, mae hyn i coesa, top y goesa. Da ni'n wedi codi goes i fyny, sythu fe allan, cadw allan am 1 neu 2 eiliad tan mae'n teimlo'n bod o'n gweithio, a dyn nôl i lawr. So, codi'r pen-glin, sythu allan. Wrach bod ti'n teimlo'n dechrau gynesu, wrach crynu chydig bach, ond mae hwnna'n golygu bod chi'n gweithio fo. Dwi'n meddwl 4 di hwn, gobeithio. So, codi, sythu, plygu a lawr. Mae gen i 2 arall i wneud o'r ochr yma. Mwyaf ydych chi'n gwneud, ond mwyaf ydych chi'n teimlo nhw. Chi newid ochr. So, codi ben-glin, sythu allan, dal am eiliad neu 2, plygu a lawr. Fe fath. Os mae'r coesa yn dechrau flino, chi roi nhw lawr, amlacio, ac jyst ymunwch pam ti'n barod. So, dwi'n cadw'r fron i fyny, dwi'n edrych ymlaen. Dwi'n siŵr bod gen i 4 ar ôl, ond dwi'n siŵr. Cofio anadlu, pethau dal dy wynt. Os da chi'n gallu gwenu. Gwych. Gen i un arall i wneud. Gobeithio erbyn hyn fe chi'n teimlo'r coesa'n gweithio. Da iawn, ymlacio nhw lawr. Reit, un nesaf da ni'n dod ymlaen yn y gader. Traed allan a traed gwynebu tu blaen. Siwch chi gael dwylo allan, da ni'n mynd i agor nhw, tynnu penelyn yn ôl, gwneud siŵr bod chi'n symud y gefn yn ôl, a dim dwylo yn ôl efo'i gilydd. So, agor dwylo, penelyn yn ôl, cymryd gwynt, pethau dalo, ag eto. Mae hyn yn andros o dda i osgo. Da ni'n sefyll, da ni'n eistedd bob dydd yn erbyn cader, ond ar y funud da ni'n ymlaen yn y gader, da ni'n gweithio gyd o'r muscles corfforol fan hyn, sy'n bwysig iawn i osgo. Wrach fe ti'n teimlo fan hyn, ar hyd yr ysgwydd, pan da chi'n tynnu nôl. Wel, efo ddim boed yn boenus, ond ddylech chi teimlo bod nhw'n gweithio. Dwi'n meddwl bod yna un ar ôl. Da ni fod i wneud 8, ond wrach bod i'n wneud mwy. A ti ac ymlacio lawr. Chwch eto os da chi eisiau. Wedyn ni'n mynd i codlau sodlau fyny.
pwyso'r pwys trwy bysedd traed. Mae hyn yn bwysig, oherwydd bod traed ni'n eitha llonydd o dan y desg. Mae'n symud y gwaed o gwmpas. Mae pob peth wedyn ddim yn hel rownd o'n un. So mae'n bwysig i ni symud coesau ni yn aml trwy'r dydd. Un arall, dwi'n meddwl bod hwn yn 8. Gewch chi ymlacio. Reit, da ni'n wedi trio sefyll. Okay? So, da ni'n tyblaen y gadair. Da ni'n wedi dod â sodlau nôl. Da ni'n dod trwy'n dros pengliniau ni. A da ni'n wedi trio codi, ond da ni ddim yn codi. Iawn? So, da ni'n trio codi, ond da ni ddim yn codi. Neisio bod y fron yn gwynebu tu blaen, a bod chi'n edrych ymlaen. Paid o dal dy wynt. Ond gobeithio fe chi'n teimlo top o goesau yma'n dechrau gweithio. Mae gen i 2 arall i wneud. Fel dwi'n dweud, cofio nadlu, os ydych chi'n gallu gwenu, o'n ein gwych. Un arall. Betsi, a cyfres bach. Rai, gael mynd trwy'n eto. So, o'r gychwyn, tyd ymlaen dy gadair. Da ni wedi codi bysedd traed i fyny, 8 waith. So, fyny nhw. Cadw gefn yn sydd. Neu siw bod ysgwyddau chi lawr. A bod chi'n edrych ymlaen. Da iawn, sydd yn ôl yn dy gadair. Da ni'n gwneud 1 llaw. Llaw arall. A wedyn 2 efo'i gilydd os ti'n gallu. Cofiwch bydd pawb methu wneud rhyw fath o fi. Jyst wneud be wyt ti'n gallu. Os wyt ti'n gwneud 2 llaw trwy'r adeg, gewch chi wneud, neu 1 llaw yn unig. Da ni'n gynesu'r ysgwyddau yna fyny. Cofio cymryd gwynt. Hwn yn bwysig iawn. A weithiau da ni yn anghofio. Unwaith eto. So, 1 ochr yma. A dyn 2. Da iawn. Okay. Da ni'n gwneud coesau ni eto. Codi pen glin. Sythu allan. Dal 1 neu 2 eiliad. A dyn nôl lawr. Rydyn ni'n goes. Wrach y set yma yn teimlo chydig bach mwy anodd. Bydd y coes yn dechrau cwyno. Bod chi'n gweithio bach. 4 dwi'n meddwl di hwn. Dwi'n dechrau teimlo fo wan. Gobeithio'ch ti yna fyd. Mae'n dechrau crynu. Di o ddim yn poenus, ond bod mae'n gweithio. Mae'n dechrau gynesu fyny. Un arall. Un o'r newid ochr. Reit, ochr arall, codi goes, sythu allan. Mae'r sydd a fedri di. Cofio, ddylai fo ddim brifo, ond ddylai fo teimlo bod mae pob beth yn symud, ond ti eisiau fo ddim brifo. Os ti'n gallu gwneud 1 neu 2, hwnna'n well na'n byd. A jyst bildio nhw fyny ar y 10. Ti'n dal cymryd gwynt. Paid a dal o. Dwi'n meddwl bod gen i 1 arall. Ac ymlacio lawr. Tyd tu blaen y gadair eto. Ni eisiau bod traed chi chdi bach. Bod yna gap rhwng nhw. Da ni wedi gafel rhywbeth yn llawn ni. Da ni wedi agor dwylo fyny. A penelyn yn ôl at y gadair. A nôl at ei gilydd. So agor dwylo. Penelyn yn ôl. Gwneud siŵr bod ti'n symud y gefn. Bod y gefn yn cadw syth i fyny. A fel dwi'n dweud, unrhyw adeg os ti eisiau ymlacio'r brichiau lawr, please gwneud. Dyma gen i 2 arall i wneud. Cofio cymryd gwynt. Mae mor hawdd
ddim i cymryd gwynt. Da iawn, ac ymlacio lawr. Gewch chi eistedd nôl, neu gewch chi aros llwyw ti, da ni'n mynd i codi sodlau fyny ac i lawr. Rhaid wyt ti'n teimlo cefn y goes. Enwedig fel da ni'n gorffen. Unwaith eto. Da iawn, ac ymlacio lawr. Rhaid, da ni'n nôl i sefyll na. So da ni tu blaen y gader. Da ni'n dyna sodlau ni nôl. Trwy'n dros pengliniau. A trio codi fyny, ond da ni ddim yn codi. Iawn. Cofio dal anadlu, paid dal dy wynt. Mae cader fi yn gwneud sŵn. A gwneud yn siŵr bod chi ddim yn ei hwn a'r cader gyda olwyn. Hwna'n bwysig iawn. Cofio cymryd gwynt. A gobeithio set yma fe chi yn teimlo coesau yma wan yn dechrau gweithio yna ti'n dweud, waw, beth ti'n neud i fi? Un arall, dwi'n siŵr bod hwn yn wyth. Ac ar y deg yn ôl yn dy set. So chi'n gallu gwneud set arall o hein, neu torri nhw fyny a wneud un neu ddau trwy'r dydd.